Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala tsernan. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar-euq myavnuiv, saflar-euq myavnuiv. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Erpersu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 15-anr nae 21. Erpersu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 15-anr nae 21, heulof-aer boftaq-euq mae. Heubaqda nae Sanqpaq Yeqsur-anr nawmaf jan-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr nawmaf gaq-eu garkawv ngar yagaq ngae, nawmaf gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnaqler ni jaceuq luf ma. Ngar guiqlanq shar ngae, nawmaf gharduq shar-eu ma. Nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bifnaeq-eu gharduq, Baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Aqda pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Miqyaer-anr ngar shar-eu ma. Nawmaf Miqyaer-anr siqnya larni, Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr yasiq tsawrganr bi anrlar-awr, Miqyaer garkawv panmaeq naeqlaf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mirnae, nawmaf aqjeq-anr noeqtmq khar za-eu garkawv maqaer, aqyawf nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bif-eu laer sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq khoerdeuq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv maqaer, nawmaf siqnya larni, nawmaf-euq nuima-anr panmaeq naeq-awr, aqyawf-euq yawshaef-anr bimawr-eu gharduq shar-eu ma. Jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq-eu garkawv nawmaf siqnya larni shar-eu ma. Aqdui lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-eu gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Mq khoertav uvlanr luf-eu deuq pyeuf-eu, uvlanr-eu deuq, sanqpaq sanqma deuq, baoq deuq hawr-eu mirkhanq-anr haw-eu pyav-eu deuq dawqtawvluf khoertav Kali uvlanr-euq mae. Heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, khar biftaq-euq tsawrmyanr dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu tsawrmyanr aqyawf jav-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, Cuba mirkhanq-anr jav-eu kanq-anr 14 khof byanni ur-euq tiq ghaq, yawqnan navluf yawqhar yawqha gharduq nuima ghaq aqjox-aer bif-eu garkawv heulof-aer jamaeq-euq mae. Aqyawf kanq-anr urluf ngae, kawq khoer larghov zaq maqjav-eu mirnae, larghov zaq javlarni larghov ma-anr haw-awr, nuima lafkhoer noeqmawr-euq mae. Nuima lafkhoer noeqmawr taq-euq larghov zaq khoer-anr nae aqyawf hawdov ghae ngae, yawr-aer muiq-eu gawqjawq gawqdur hawr-eu lawrbaq lawrgawv-anr aqyawf noeqmawr-euq mae. Marmar ni ghae-eu lof-aer durni, aqyawf arbar noeqmawr-euq mae. Aqyawf larghov-anr yawqpov navluf khar haw ngae, arbar khoer noeqmawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, Jarlif lafkhoer hawngae zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui gui ngae ghaq biflaf-euq Pirlirpiv sanqbof, Gawrlawrsaer sanqbof hawr-eu Erpersu sanqbof heudeuq-aq, ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr jav-eu kawq lafkhoer urluf ngae bof-eu taefmae. Erpersu Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu sanqbof-anr guihaw ngae, ghaqkhaer Pawrluv pavkuv lafnyir jawr ngae, aqjeq-anr yamawr-euq nga laer siqlar mae. Ardanq bae ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq Kalizaq armur deuq saflar paw huiqlar manrlar luf gar ya hawmawr-euq mae. Erpersu sanqbof-aq, Erpersu Kalizaq deuq guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar luf-eu mirnae, yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv boftaq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawfmaf-euq saflar myavnuiv bi panlar-eu gharduq guiqlanq sharnaeq-euq mae. Maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aerkeuv luf ngae, aqyawf nuima cawv-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov lef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kalizaq yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq baqlar ngae maqaer, zanqler-awr jawrluf ngae maqaer, Erpersu sanqbof-anr gui-awq. Aqduimaf-anr ghaq biflaf-eu sanqbof tiqdmq pyeuf-eu mae. Kali lafkhoer zifdan ni bipyeuf lar-eu gharduq maeqnaeq laf-eu sanqbof tiqdmq pyeuf-eu mae. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq laf-eu guiqlanq huiq mir-a. Maqaer jircoer-eu nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Erpersu sanqbof lafkhoer ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-awr, noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq dawq khar noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq khar jav mae. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or, Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar